Avert doom. Hai, namtokengama ripengrang? Da·al adita antirangni ja·mano Free Fire kal·taingjok, open ka·taijok. Mo, maina manderang angko demand ka·engachim, ada na·de Free Fire kal·taibojok nimna. Kal·nade sikachim, indiba kattade ian, jekon aganang ode kal·rongjaimna da·ode rank-rang baksa tang·onjok mo. Unigimin rank kal·na gitaba somoi man·srapja. Unigimin solo versus squad kal·eba mesokatnaba maiba dake nikamo rank chongipaode. Una anga chanchijok maiko daken, maiko daken nimna. Uni ja·mano anga niatora, angni friend list-o saksa mande dongachim, bia gong·engachim mangmang ia maba kal·na. Ia custom kal·na, una chanchijok hai, dakode custom kal·e nisrangaina nimna. Indiba anti baita ong·jokne ade, antisa baita, anti brirangde ong·jokkon. Anga upload-ba ka·ja, kal·aba kal·ja unigimin agansona man·jane, name kal·na man·genma man·jama. O, nibo da·on, movement speed-rangko aro maibako nibo. Aya! Ayade lucky-sa nangakon. Misde, aya badi nangangjok. Ka·sijokde. Asole anga da·ode kal·rongjajok mo. Kal·oba uan nangni ML kal·aijok. ML-ara uan badi angan tisa, da·o gital kal·anigimin an·seng an·seng dake nikenga aro. Da·ode inara dingtangmancha somoi cha·aro maibanade, Free Fire-nade aro dingtangmancha sound gnang kal·na nangaro. Maiba Free Fire-kode banoba nangni mande jinmaoba na·a sound off ka·enaba kal·na man·a jokkona. Unode, indiba inode footstep-rangni maibarangni gimin knana nangani gimin. Namen ka·sni maiba somoi taning on·na nangani gimin ikode name somoi tikatna nangaro. Una angade aio. Kal·na man·jengachim, uni gimin da·o kal·tainina, manderangni demand ka·na. Angaba chanchijok aio manderang dakpile nina sikengakon. Video tarisrangai noknina. Angaba ka·sapa da·nang angni audience-nade. Uni gimin niaibojok, namoba namjaoba. Aiba dake nikenga oi da·alde. Adede dakpile mo, ru·utaha angade kal·an. Da·ode gloo wall galnaba, maiba daknaba, maiba dake nikenga. Aya! Mai dake, man da·oba kal·a ga·suenga mangara. By chance-sa nangako nanga chanchia, by chance-sa nangna nanga. Mai nanga kal·nade changjamo gimikan ma·sia, nangkode. Comment-rangko niaibo, gimikan nangkode noob intokaiamo. Kal·nade changbibija, indiba bai da·alde mai daken nangenga mangade, man ma·siajok ade. Ia mandeba komija, opponent-ba. Iade nangni maibade, maiba heroic 3 star ma 4 star sokangengahajok. Angade heroic 2 star-on sokkuja. Da·onaba. Asole push-an ka·ja, heroic sokjokon dontongaia angade. Nina, ia mande ona. Ai. Gloo wall galan siljengade. Achonge galoba, chanie galoba. Ia, chika, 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 chika dakenga. Ka·sijokde de. Aye. Running-ba siljaengjok. Aia mai dake nangatenga angara. Nangna krajachimde. Ai, by chance-rangsa nangengakon. Aro ripengrang ado tol·eba aganjani, are ka·dong ka·dongjachim ade. Miste body shot-chi siode mingsa kataro headshot mai dake nangenga. Jasa badiangjokde, jasa badiangjok. Kal·an kal·kujanga Free Fire-ko. Da·o mamangsa nanga update ka·a. Update ka·ora mai mai dakgipa event-rang donga, mai mai dakgipa gital gital update-rang iborang sku mikmagaijok. Character-ba gital gital bang·pretahajok. Aro maiba gloo wall-ni system mai dakgipa ong·kajok, ane man ma·sija ande iarangkode. Kal·ongjaemingna. Ai. Chi Guwahati nina. Baojok, bao, bao, bao. Angade mikron sa·dikengjok oi. Angade mikron sa·dikengjok oi. Aye. Dakpile ta·rakade. Aya, dakpile ta·rakade. Aye, banun ming, ia nibo ia. Are, sengbo, sengbo. Sengbo ka·sni sin kal·na. Ai, ai, ai. Over-rang saldu man·enga kosakchina ga·sujokde andi. Ayo, headshot nama, nama. Good. Like ka·gipa button-ara bao. Oh ya. Ai, dingtangjokde, maibarangan control-rangan. Aya, angade apsan kuengako nisa. Maina like-ni button-rangko change ka·na nanga, skangon namachim. O, anga da·osa gisik ra·a, anga maina Free Fire kal·na aratjok. Ia maiba, ia Pig anga namnikjajok, ia Pig. Ia Pig-ko aro ge·sa character dongamo, Antonio ma maiba dake minggipa. Ua maibara, angni an·tangni biapko change ka·na man·gipa. Ua manderang iani terrace-o gadoemingnamo, terrace-o gadoemingna goa dakenok, maiba dakemingna arataro. Ande camping ka·e kal·na sikjangade. On·tisa rush ka·e kal·a ong·ode ga·sunikaro. Headshot man·jaobamo, nang·ni solo versus squad-odemo, mande kill-na rikajokona, headshot-nade rikja. Headshot-de nang·ni custom-rangosa rika. Unigimin body shot man·oba mamung ong·ja. Indiba, nang·ni iano camp kal·jokode ni arate nikaro. Unasa ante, unasa anga mijarango anga aratakon awe, da·osa gisik ra·a anga. Maina anga Free Fire kal·na arata nako. De uan mai daken, mo. Gipin map-ora maiba Free Fire kal·a gita nikjaro. Mo, Kalahari dongachim, Kalaharikoba manderang mitamde off ka·e kal·anigimin ning·a. Ira mai dake headshot nangenga. Ani bibira namjengjokde. Angara mai dake headshot nangatenga. Tolanba bibinba era. Mande noob sachimde angade mai dake headshot nangatenga. Aro jasa ja·manosa ia mande saksa invite ka·tengdeo. Iaba master soko, ayo, gimikan da·orode master, grand master soko barasakon. Kenchak man·ade andi. Angade chasongonon maibakode grand master-ko ga·tapin nikkujangade. Da·isongni agana gita heroic maiba star 2-kon ga·tapin nikkujangade. Ade heroic sokjokode ade donaijok. Rank push ong·aijok ande. Nangjajok aro bati kal·srangja. Neng·ihan kaero. Ai. Ia jakkin nagri. Aye. Nanga nangjenga nibo ia. Da·isiode mai dakin bang·dami nangamo. Ade tola gitaba nikjok ande. Ade ka·dingsa skiengjokde. Ayang mai dakesa. Aya, iaba jamang iakon. Gloo wall galnan. Angaba gloo wall galna man·dik man·chaenga. Mai dakin gloo wall galatgnok. Skango Skyler-ni dongo ga·suamba, maiba Skyler-ni gitcham skill dongo ga·suachim. Custom kal·nade. Da·ode Alok-ko ra·e kal·na nangjok. Alok-de bilakjaha, skang gita bilakjaha. Alamala heal ka·nasa cholia aro movement speed. Una agrede, ayo, da·ororo ga·sua character ong·kataka. Bang·batan character-an Apex Legend type dakanga, mitam mitam nang·ni Antonio-ba maiba Antonio-na maiba minggipa, ua da·isoni agangipa. Uaba nang·ni Apex Legend-ni Fade-ni gita dakaro, uaba an·tangni biapko change ka·na man·a, maiba dakna man·aro. Iara mai dake headshot nangatenga angara. Aya, tolanma bibinma. Anga dakmikjaengane, ripengrang. Angade nawangsa dakengaro. Maina anga chanchiachim, angade adita salrangni ja·mano kal·anigimin mo. Angade body shot-rangchisa mandeko so·otna man·oba, body shot-chisa so·otna man·genkon ine chanchiachim. Da·ora dan·ba gitchakko nikora, dan·ba gitchakko nikora, an·tangsa jagokenga. Lungjokdede. Mai dake kal·atengakora. Adiaba maiba chisa, shotgun chisa. Angade headshot nangade na·simang gimik ma·siamo. Desert Eagle-ha nambata angade. Maibana batiba, shotgun-na batiba. Maiba oha nangenga shotgun-osa, nawang dakengjokde. Acha, mamung ong·ja. Indiba jakde sa·dikengjokni ande jakchide. Ade sa·dikengjok. Dakple ta·rake kal·na nangade. Mobile Legend-ode indake ta·rake kal·na nangjaming. Ianode ayo dakple change ka·na nangada. Iara mai dake headshot nangenga. Ara ga·sujok. Ayo an·tangan ade. An·tangkon surprise ka·enga dal·e ade ayo. Oh, manderang aga da·o gisik ra·mitingon. Like ka·bone video-ko like ka·bo. Dakple neng·ma neng·ma somoi dongjaoba na·simangna video taritenga na·simangni demand-na. Alamala like-de ka·pabomo. Alamala motivate ka·bo angko jedakode anga like bang·e man·a ong·ode, views bang·e man·a ong·ode, maibako Free Fire-kon dabatai upload ka·taina gita angko motivate ka·bo angko mo. De hai, an·chingde iangna. Hai, man·odiko bon·atna an·chingde mo. Bon·atna. Hai, aro changsa by chance headshot nangatsrangbo. Jedakode ia maibako match-ko bon·atna gita. Bikoba maibana. Ia mandede kal·nade changaro anga ma·sia. Maiba, mai dake seachim bini bimingko Goku 10,000 ma maiba dake mingachim. Kal·nade changa bia. Indiba angan maiba lucky ong·ekon dal·e. By chance-rang nangatenga, mandean ga·sujokande. Iara aie, nangatja. Ade maibakoba resource pack-koba anga download ka·kuja. Da·o angni kali ba·ra gangipa mamangkosan ade download ka·kuja. Gimik bang·a bostukon download ka·kuja. Ya? Diki siangaria. Ayo, bilongjokde de buian man·pilaha dal·e ade. Agria. Agrijok iade. Diba jeba ong·bo mo, ripengrang. Da·alni video-kode ianon bon·atainok mo, na·simang aganatbo comment section-o namnikama namnikja. Aro na·simang angko Free Fire-ko upload ka·taiko namnikengama. Unode angade Free Fire ML ge·gniko apsan dakataina mo. So, na·simang aganatbo mairokom namjama, namama namja gimikko aganataibojok. Na·simang ia·enggimin angko Instagram-o follow ka·na man·a. Instagram-o updates-rangko on·gen da·ode. Anga mai dakenga, dakjaenga, video record ka·enga, ka·jaenga, gimikkon uchi on·gen aro custom kal·naba unon anga somoirangkoba janapatgen, mai somoirango ra·biatna man·a nimingna. Ia mandeba ga·sujok ada ine aganenga, sengbo anga ia bina aganatna. Maiba, alamala ine aganatna. So, daken mo, na·simang angko Instagram iangiba follow ka·na man·gen, aro maiba angni channel-koba subscribe ka·e donbo. Da·ororode angaba regular ong·nani chanchienga mo. Unigimin niaina, maidake ong·a mo, kata bosturangde. So, ripengrang da·alnade ian. I will see you in the next video. Until then, bye-bye. Now go.